no muidugi lapsepõlvest mitmeid ilusaid lugusid rääkida, aga see lugu, mida ma täna tahaksin meenutada, on aastast 1980, siis kui ma olin kusagil 10-aastane. Moskvas toimusid olimpiamängud ja oli tekkinud niisugune põnev tegelane nagu Miša, karu. Ja kui tema kuju hakkas telekas ilmuma, siis ma teadsin, et ühel hetkel ma kindlasti tahaksin olla selle vahva karu omanik. Kuna ta maksis palju ja teda igal pool ei müüdud, me elasime Kohtla-Nõmmel väikeses alevikus, siis kuulsin ma, et mõnedel minu mängukaaslastest see karu juba olemas on. Ja uurisin välja, kus nad selle said, tuli välja, et nad said selle ühelt laadalt. Ja see oli kusagil Rakvere lähistel. Ja minu rõõmuks toimuski Rakvere lähistel laat, kuhu meie siis ema, isa ja vennaga läksime. Ma olin kogunud raha, ma teadsin, see maksis 5,20 rubla kopikat see karu. See oli mul endal taskus. Olles isaga tema töö juures kaasas, siis ma rääksin talle, et minu unistus on see karu osta ja ma juba natukene kogun seda raha ja varsti on see mul kõik olemas. Ja ma ei teadnud, et isa selle juttu meelde jätab. Jõudes sinna laadale, see oli väga palju rahvast, meeletu sagimine. Isa ja ma ütlesid, et ma ei tohiks ära kaduda, loomulikult ma tegin seda. Ma lihtsalt kadusin nende käest ära ja ühel hetkel koos selle rahvaga tungeldes jõudsin ma ühe vineerist ehitatud müügiputka juurde, kus müüdigi Mišasid. Ja siis otsisin tagant taskust välja selle 5,20 rubla kopikat ja ostsin endale Miša. Ja siis algas paanika, kuidas see Miša kaenlas nüüd oma vanemad üles leida. Aga nii palju nuppu mul oli, et ma kuulsin, et aegajalt kuulutati kadunud lapsi, leitakse kusagilt lavade juurest. Otsisin selle lava üles, jõudsin sinna, ütlesin, et minu nimi on Üllav. R-tähte ma selle ei osanud. Kuulutati välja, et 10-aastane Ülla ootab oma vanemaid, kedagi ei tulnud. Seda korrati mitmel korral, et Ülla ootab ja Ülla ootab oma vanemaid, kuni ühel hetkel ma nägin, nad tulevad. Ja minu rõõmuks oli isal kaenlas väike karp Mišaga. Nii et sellest korrast sai minu riiulile kaks karu Mišat. Thank you.